tere , ulmiku tulmikute sõbrad , ulmesõprade sõbrad . ma ei viitsi kogu asju üles lugeda . ühesõnaga , äratame Marssi ja ma ei ole lõppmängust väga kaugel . Aga nüüd hetkel ma ei mäleta , mis koopas ma pooleli jätsin selle asja . Kus me praegu oleme? Aa, okei, me oleme siin, kust me leidsime robot Okto mooduli. Mul on siuke tunne, et mul on mõtet see jalga lasta siin plahvatab. Ja me ei ole lõppmängust väga kaugel. Tegelikult minu arust paar liigutust ei jäänud. Nii, ja sellepärast ma olingi siin, et ma olin tulnud siia eelmisest koopast, vabandust, kambrist. Oo, issand, mul perse põleb! Ei! Oi, oi, oi! Vett, ruttu vett! Vaat, siin meil peaks olema ravivõimalusi ka. Jeesus Maria! Oota! Kuidas need tüübid siin juba nagu... Kas mul ei olnud siin mitte enne need lillad? Aga võib-olla ei olnud ka. Ma pean eelmist osa vaatama. Mul hakkab juba endal segamini minema, mis ma kuhu olen pannud. Teeme asja lihtsaks. Hüppame siia. Siin me satume kohe tervisevetele. Üleüldsegi, kui ma vaatasin oma eelmiseid salvestatud osi, siis ma vahepeal pidin närvivapustuse saama. Et nagu... Ma teen nii palju selliseid nagu tähtsaid valikuid ja liigutusi ja siis ma vahepeal ei liigu kaardi pealt ära, et mäng salvestuks, et nagu halloo. Nagu eile oleks sündinud. Nii, aga nüüd ma kohe mõtlen. Ma ei taha nagu liiga palju seda kaardi peal hüppamist ka eksploateerida. Õigupoolest väga lahe oleks praegu teha nüüd üks siukene viimane tuur. Aga fuck, hilja öö on, ma olen väsinud, joonud. Et nagu, noh, et rakettranid sealt ei tohiks nagu niimoodi... Oot, kumb ranits mul praegu töötab? Dude! Oot, nii. Fuck. See on nüüd see. See on nüüd see, mis püsib õhus paigal. Mis nagu mõningateks eesmärkideks on see jube hea. Sa saad nagu töllerdada, sa saad nagu vabalt otsustada, kuhu sa lähed. Aga selle üks suur miinus on see, et kui selle poolprogrammeeritud ranitsaga sa nagu noh, vaikimisi lendad üles või alla, et sa pead nagu kogu aeg valvel olema ja sa pead kogu aeg liikuma, et sa kuhugi nii-öelda ära ei vajuks, siis selle teise programmiga, vaat sellega on see, et sa nagu seisad õhus nii-öelda paigal, et ta hoiab sind fikseeritud asendis ja selleks, et alla poole ka liikuda, selleks sa pead noh, nagu spetsiaalselt vaeva nägema, seda ma kerge ära unustada. Et okei, mingis sellises nagu noh, laava kohas see on väga nii fuck. Okei. Praegu see oli minu osavuse küsimus, et ma olen nagu ise jobu. Aga et jah, et muidu mingis sellises kriitilises kohas see on nagu natsa hea, kui sa ei pea nagu üles alla karglema, vaid sa saad lihtsalt niimoodi vaadata, et okei, nüüd me liigume vasakule, nüüd me liigume alla, üles, alla. Jah, vasakule, minu vasakule. Et näiteks noh, sihukeste seemnete korjamiseks on nagu see ranitsa programm ideaalne, võiks mainida. Noh, et nagu naudime kuni saab, eks ole. Kõik on nii tsiviliseeritud, nii puhas, nii kaunis. Aa, siit ma vist ei pääse. Aa, pääsen küll läbi. Okei. Jou!
tähendab siia poole. Ai, sorry tüübid, teil on kvoot täiesti see palju neda. Minu viga. Kui te nüüd taipaksite nagu siia poole tulla, teil oleks paradiis siin. Aga kui üritaks... Nii. Jau. Jaa, võt. Ei, mitte siia. Sinna. Jaa, nii. Ja läheme seal turvaugust läbi. Ei, mine läbi sealt. Okei, ma ei viitsi. Läheme hoopiski... Läheme veel korraks siit ka läbi, enne kui ma lähen sinna lõppkambrisse, sellepärast, et ma tahan endale puguda plahvatavaid seemneid. Mul ilmselt on mingisugune selline nii-öelda lõpuring veel ka vaja teha, sellepärast, et ma pean kontrollima, kas ja kui palju mul on biomassi nagu kogu süsteemis. See on nagu näitsa oluline mingil hetkel. Fuck, kus kohas mul siin nagu plahvatavad poisid on? See on ka nagu selle rahuliku raketranitsa häda, et kuna sa saad liiga kontrollitult nii-öelda ringi liikuda, siis... Oota, kuidas ma nii... Jah, et nagu ütleme nii, et see kaootiline liikumine on puudu ja seetõttu on natukene nagu kerge kaotada ülevaadet, et kus ma siis nüüd lõppude lõpuks olen. Okei, jah, siia tahtsin ma jõuda. Haa, okei. Ei. Rahu. Näite, kui kerge see on. See vastik kohe. Joink. Nii, vaatame üle, mis meil varudes on. Nii, sõnnikut jagub. Plahvatust. No ka nagu jagub. Ütleme, et ma olen rahul praegu. Ja läheme mitte otse siia, aga läheme natuke ringiga. Ärme kiirusta. Siis mõtles, et ikkagi nagu lõppmängule teel ja... You downloaded him? I can't believe it, that's amazing! Attention! Dr. Key was not able to download Octo's operational state. This required computer hardware. Aww, thanks, Art. Thanks to both of you guys. Bummer about the robot, but at least the GSA didn't lose all of this data. Greetings, Dr. Ronga. We have not spoken in some time. As you can see, some of your changes to my programming produced unanticipated complications. However, they also led to the desired results, as you'll observe in the data I collected. Nice! You found the magma source? I can't wait to dig through all of this. I'm sure I'll learn more about Lev Cavern, like how it came to support life in the first place. You guys rule! Absolutely. Oot, nüüd meil on üle kvoot täis või? Okei, ma viskan teile ühe seemne, vaatame. Hello! Anna see mulle. Anna see... ma ei saa seda võtta enam. Okei, paha lugu ka. Joink. Okei, jah. Ma ähmaselt nagu mäletan oma esimest läbimängu ja ma mäletan seda ka, ja siin on vanavist krupskid mäletama ka, ma mäletan seda ka, et mingil hetkel mul sai nagu sellest kontrollituma programmiga raketranitsas sai nagu ilgelt siiber sellepärast, et lapsed sellepärast, et see liigud nii aeglaselt, rahulikult ja kontrollitult, et ütleme nii, et kui ma tahaks praegu siin manda voskasid taga ajada, siis halloo, millest me räägime? Aga
selle praeguse eesmärgi jaoks tegelikult ma arvan, see on päris okei. Okay. Mul on vaja täpselt sinna õigesse auku ronida ja siis mul on täpselt vaja nagu õige koha peale visata asju. Läheme siia sisse ja kosmonaut ärka. Ja me ei kuku mitte kuhugi. Hästi rahulikult liugleme tasa. Ja praegu minu instinkt oleks vaadata kaarti, kui meil oleks kohaliku koopakaart, mida meil ei ole. Aga okei, ma leidsin juba augu. Ma arvan, et see oli õige auk, et vaatada korraks. Eks ole. Nii, okei, siin on need kuprad, kus sees on need mõistuslikud jorsid, mida tegelikult me veel ei tea tehniliselt võttes. See on see nagu teise läbimängu häda. Et sa nagu umbes mäletad, mis kus oli ja sa umbes mäletad, et sul oli palju valikuid ja see tähendab seda, et sa hakkad kuskil lõpus pudrutama ja tegelikult ei käitu noh, nagu instinktiivselt ja normaalselt. Mida ma olen just praegu vist teinud, ma olen siin nagu hakanud üle mõtlema praegu. Tahan tegelikult minna lihtsalt auku. Tahan seal... ei, siiski. Ma tean küll, mis ma pean tegema. Nii. Ma pean minema siia teisele poole seda suurt kristalli. Ja. Kõik on korras. Läheme. Ei löö pead ära. Tubli. Nii, ja siin... Jah, see teine auk ei olnud ju. Ei olnud leveli muutja. I've been looking over this data Octo collected. I think it's bad news. Nothing in this cave would be alive without heat, right? If it were cold like the surface, the fertile terrain would be barren. Plus, all the water would be frozen and life can't exist without liquid water. But there is warmth in Leth Cavern. Heat from magma warms the air, which the Byzantium trap in the cave. Exactly. But the magma doesn't originate at these depths. It comes from deep below. That's where Octo went. I programmed him to seek out the source of the heat. I guess he took that directive a little too far. Anyway, he found the primary magma chambers and, well, they're almost all empty or solidified. I don't know how much magma is left. A few months, maybe? When the last of it is gone, this place gets cold again. Permanently this time. It has been too long. Ascensions did not expect to lie in stasis for billions of years. The magma supply was ample beneath the planet they knew, but now it has turned to solid rock. Like I said, bad news. The magma started flowing again only just recently, warming up the cave, setting the stage for you to plant all those Zoa and stuff. But soon the heat will be expended. If there are mysteries buried here, they must be unearthed before they are lost for all time. Et siis nagu ei mingit survet. Lihtsalt vaatame ja uurime. Nii, ootad, kumb siin nüüd? Siin oli nüüd vaja... Punkt 1 vett. Aha, nii, vesi muudab neid. Nii, väga hea. Ja siis oli vaja... Ja nüüd? Jou. Hey, Leon, remember the signal? Well, you're suddenly picking up very similar frequencies. I coded up a program to visualize the signal.
I'm hoping we can make some sense out of it, but right now it still looks like noise to me. Here, let me upload it to your computer. Uh-oh. I think you'll have better luck calibrating it from there. Give it a try. There are two major signal bands that need to be resolved, one for each axis. Oi. Search around and see if you can find any coherent interpretation of the signal. Jällegi. Ma ei tea absoluutselt, mis ma teen. Kas ma pean midagi kohakuti ajama? Aha, okei, okay, see minu kursor liigub selle ristiga koos. Okei, okay, okei, okay, okei, okay, okei. Okay. Aha. Mis sa tahad, jõu? Ma tean küll, mis kujund see on tegelikult. See on siin selles... ühel pool kambrit oli Maa ja Mars ja rakett. Nii. Jõu. Lülitame mõne teise seemne peale igaks juhuks, et ma kogemata siin midagi õhku laseks. Ja teisel pool oli see teine kujund. This monument is powered. If I wait there for a moment, the machine will activate one of its functions. Hey, important question. Remember when you were worried about having an impact? But now you're just gonna turn this elaborate eco-machine thing on, when you don't even know what it does? It is possible to have an impact through inaction. Events have been set in motion. Okay, Leon. I know you'll make the right decision. Okei, okay, see on nüüd see koht, kus on vist mängus võimalik kolm erinevat lõppu saavutada, kui ma ei eksi. Wow! As soon as you stood on that platform, the signal went away. Art, I can't triangulate its origins from here. Where was the signal coming from? Attention! The signal emitted from this approximate area. This monument is powered. If I wait there for a moment, the machine will activate one of its functions. Nii, nüüd on niimoodi. Ma hetkel ei mäleta, kui palju mul siin nagu kogu seda energiat on. Täitsa võimalik, et meil on piisavalt. Et siis nagu spoiler, kui meil on piisavalt energiat ja kui me selle junni aktiveerime, siis kogu kupatus nagu tõusub õhkuno. Ja siin on nüüd, kui ma esimesest läbimängust viieti mäletan, siis meil on kolm võimalust. Üks võimalus on see, et Liang paneb uud jaama, läheb baaslaagrisse. Üks võimalus on see, et ta ise jääb siia raketti sisse, sest see on rakett muusias. Ja ta paneb koos nende pusadega uud jaama. Ma ei mäleta, mis see kolmas variant oli. Minu arust oli kolm võimaliku varianti. Et noh, üks variant on see, et ta nagu teeb veel midagi. Ja meil peaks olema võimalus iga varianti juures, tähendab, kui need variant on praegu aktiveeritud. Nii, vaatame. Meil peaks olema võimalik selle valiku hetkel tagasi minna. Hui! Oh yeah! Biohack! Aha, nii. Ja see on nüüd see hetk,
Et ühesõnaga, nüüd me aktiveerisime kogu kupatuse, aga nüüd me saame veel valida. Okei, ma mõtlesin, et see valikumoment oli juba ära. Ühesõnaga, praegu me oleme... Kas ma kaard... nüüd ma ei saa enam kaardi pealt minna. Hallo, tere! Kas te käite siin tihti? Jou. Okei. Nii siis ühesõnaga meie esmane missioon on korda läinud. Mars on äratatud. Ma ruttasin ilmselt asjadest natukene ette, sellepärast, et ma olen seda varem mänginud. Aga nüüd... nüüd on siis see, et nüüd me saame veel valida, et mis me ise edasi teeme. Nii, jätta siin on magma. Magma ei ole praegu meie sõber, aga sellest ei ole midagi. Rahu. Ma pean siit kaardi pealt ära minema, sellepärast, et ma ei tea, kas see on ainult siin, kus ma ei saa kaarti vaadata või on nüüd see, et nüüd ma enam ei saagi. Siis nagu maailmasiseselt seletades see kohalike mõistuslike eluvõrmide signaal on niivõrd tugev, et see häirib meie skafandri tehismõistuse tegutsemist. Okei, nüüd meil põhimõtteliselt ongi kaks valikut, et kas me läheme ühele või teisele poole. Teeme kõigepealt... Jou, kus... tüüp? Miks sa... sinna tagasi me ei saagi minna. Okei, selleks, et me nüüd saaks teist valikut teha, nüüd peaks juba mängu laadima. Vaatame korras, kus see töötab. Nii. Ei, vist ei saa, okei. Teeme siis praegu niimoodi. Läheme nii-öelda koju omade juurde. Ja siis ma arvan, ma teen sellest väikese boonusepisoodi, kuidas on võimalik nende tüüpidega nagu... koos kuhugi tundmatus suudjama panna. Aga praegu... baaslaager. Vaatame natuke lõputiitreid, kuuleme mussi. Ütleme nii, et see lõpuosa selle mängu puhul ei ole minu lemmik. Et see on siukene nagu kiire sõlmime kokku ja tehtud. Et siin kogu see toredus tuleb ikka sellest algus- ja keskusast, kus sa nagu õpid neid lihtsamaid asju kontrollima ja siis õpid neid lihtsamaid süsteeme oma vahel kokku metsima. Ja tegelikult, kui ma nüüd praegu mõtlen, siis meil jäi üks väga oluline osa tegemata. Et see oligi see kolmas võimalus, et enne, kui meie läheme baaslaagrisse, enne me peaksime selle raketi käivitama. Mm.
See on väga mängu alguses. Aha, nii. Nüüd, kui me läksime siia tagasi. Teeme käivituse uuesti. Et äkki me saame siiski ilma boonusosata. This monument is powered. If I wait there for a moment, the machine will activate one of its functions. Mhm. Nii, ja nüüd ma saan aru. Teeme selle osa uuesti. Ja tulevad süsteemid pinna peale, väga hea. Yes, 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 yes. Super. Nii, ja nüüd selle asemel, et minna otse baaslaagrisse. Läheme tagasi sinna kambrisse. Kuhu ma teid ei mäleta, sellepärast, et ma olen vahepeal väga niimoodi häbematult lootnud kaardi peale. Ma ei ole tegelikult üldse meelde jätnud, kust kaudu kuhu saab. Fucking lava, ei taha. Nope. Sinna vist sai siiski alt poolt. Ja nii, me peame kuskilt peame ilmselt mingist koledast kohast läbi minema. Fuck. Oh yes. Ma... Ei, ota. Nii, vaatame. Proovime tagasi minna. Ei. Teeme pausi. Nii, oleme tagasi selles kohas. Nüüd ma mäletan, mis tuli teha. Et me peame käivitama, aga me ei pea käivitama mitte seda poolt. Et meil on siin tegelikult valik. Et mitte siin ei pea nüüd seisma, vaid selleks, et näha teist varianti. Aha. Nii. These are the sentients. They are attempting to make contact. We are fortunate for your visualizer, or else we might be without any means of communication. That's awesome. Here comes this next signal. Ja, nii. Aga signaal? Jõu, signaal. Same as last time. As soon as you got there, the signal stopped. Good. We have shown them that we are listening. Nii. Nüüd on teine variant ka aktiivne. Aga mis nüüd edasi? Kuidas me nüüd aktiveerima peame? Jälle ma liigutan täiesti juhuslikult. Aha. Ma tean küll, mis kujund siit tulema peab, aga kus ma selle sain. Jaa, nii. Kas ma kaarti saan vaadata? What do the sentients indicate now? This seems familiar.
It's the power station. I recognize the outline. Yeah. You are correct, Imani. Then that is where I must go. See oli siis... See. See jõin siin. Nii. Oot. Jaa, vaat see oli see nii-öelda edasi jõudnud missioon. Et hetkel, kui ma siia lähen, siis ei juhtu midagi. Ütleme nii, et see on natukene rohkem rahuldust pakkuv lõpetus selle pärast, et vaat siin tuleb nüüd mängu see, et kui palju kogu süsteemis energiat on ja kogu nagu see kama. Enne ma pean siit kristallisest välja pääsema. Valinud kristallielu. Kristallielu valis minu. Andke mulle kaableid ja kristalle. Minikaarti palun. See on see, et tavaliselt ei teadvusta, kui ära harjunud sa oled minikaardiga. See, et sul kogu aeg tegelikult jookseb visuaal silma ees, kuni sul ühel hetkel seda ei ole, siis sa nagu saad aru, et tegelikult see maastik ei talletu visuaalselt mälus nagu absoluutselt. Nii, oota. Me nüüd oleme liiga kaugele tulnud välja. Ei, ikka vist ühe koha peal. Ei, jah, kaugel liiga. Oot, läheme hopsti siia. Okei. Ja siin on meil biomassi probleemid veel. Nagu, jeebus. Süstemaatilised probleemid, ma ütleksin. Ega keegi välja ei ole surnud. Poisid, sööge. Veel sööge. Ja veel palun. Ei mingeid vabandusi. Jah, näed, siin isegi kapsas ei hõugu veel eriti. Nii, kui ma lähen siia, kas ta siis räägib minuga? Madame Robotika. Ei, ma oleks pidanud selle kasvama panema. Siin on ju pinnas. Ma tean küll tegelikult, miks ma ei pannud kasvama sellepärast, et siin on variant. Ma tahtsin, et see hõljuk ilmselt läheks siia. Just, ja nüüd ma rikkusin kõik ära. Erkunud, jou! No, võt, see on see, et kui ma enne ütlesin, et see nagu lõpp ei ole väga rahuldust pakkuv, siis ma pidasin silmas just seda, et sa nagu ilma nõela pistmata lihtsalt ajab mingi kapsa pinna peale ja on kõik. Aga see praegu siin, kus sa pead nüüd hakkama seda süsteemi veel tšekkama. See on natuke teine tera. Kuule, kasvata nüüd kupar siia. Ma tegelikult vahet ei ole, ma ta voskat said seemned kätte. Ma ei tea, mis see siin ragiseb praegu niimoodi. Miski paljuneb täiega. Okei. Nii, laseme edasi. Ja võt, siin on nüüd see, et ma pean ilmselt siin mingi õige koha peale seisma. Aga kuhu?
Aa, okei, siin on nagu selle kogu selle juri see väliskontuur, ehk siis seisan sinna tippu ja kui sa küsid mu käest, kuidas kas ma kodu igatsen ja kellega ma rääkida tahan, siis ma tulen siit ära. So, ei! Kas? Ei. Me... Seda me juba teadsime. Tubli. Magma ei. Ära kuku pähe. Aga tubli. Jah, ei kuku pähe. Mõned seemned jõu. See aeglane lendamine ajab mind hulluks. Okei, praegu ei, me ei vaheta seda, noh, kaarti ei vaheta. Jaa, nii, ei saa, ei saa mind kätte, mis siis, et mul on maru aeglane lennak praegu. Ei saa. Anna veel. Ah, okei, okay, nüüd vist see praegu see norm teis. Okei, nii. Joink. Kontrollitud liikumine, bitches! Aga kahjuks see kontrollitud liikumine on nii aeglane, et sellest kasu ikka midagi ei ole. Mis asi see siin nagiseb? Nii, okei, siin on nagu... Noh, okei, see jors on siin, väga tubli. Aa, ah, okei, okay, ma saaks sinna veel ühe selle panna. Jaa, võtad see pihku, nii. Ja nüüd... Ma ei tule sellesse prakku enam kunagi tagasi. Tüübid, teiega teeme edasi jõudnute... Okei, okay, never mind. Ma tahtsin teha edasi jõudnude paljunemist nende vesi uppude abil, aga no kui ei tee, siis ei tee. Et mul on asjuga tunne, et ma enne ei saa siin mitte midagi teha, kui on saavutatud maksimum. Võts! Okei, okay, juba läks puru. Ma olen näinud, kuidas te neid veeseemneid sööte ja ma tean, et see töötab tegelikult. Okei, temale see ei mõju. Nii, aga nüüd ikkagi see. Aha. Vat. Mis pilti ma otsin praegu? Ma ei tea ise ka. Ma tean küll tegelikult. Ma tean, et ta otsib seda kahe planeedi ja raketiga pilti. Aha, kuidas ma selle kätte saan? Ma ei tea. Happi. Ei. Kalibratsioon on päigast ära, ütleme niimoodi. Noh, see on kõige lähedasem, mida ma oskan. Fucking talve esimene nädal. No, peaaegu. Oh my goodness. Where does the sentient want you to go now?
image has measurable overlap with an exemplary Hydron protocap. Ooh. Very good, Art. You are correct. This depicts a water seed. Okei, okei, meie see nagu lõpuülesanne läks kohe keerulisemaks. Ma arvan, et me läheme kohe siia nagu nende prikku tagasi. Ma nüüd ei mäleta, kus auk oli. Oota, kõigepealt me peame minema selle kaardi pealt ära. Läheme siia. Tubli. Siia sisesta paranoia, et nemadi kaardilt kaardile hüppamisega ma nagu magan maha mingisuguseid eriti olulisi infokildusid. Okay, nii, siin on põhi, siin ma ise midagi maha magad. Okei, okay, ja seal kõrval, võt nii, nüüd läheme august sisse. Ei, oot, mis nüüd praegu juhtus? Miks sa lendamise lõpetasid? See ei kõlba kuhugi. Et ta nagu tõlgendas vastu seina seismist sellena, et ta seisab ja ta ei pea enam lendama. No selle teise nagu lennuprogrammiga ei oleks sugust asja küll juhtunud. Oda. Ootad, kuidas ma sinna sisse sain? Siit. Jah. Nii, ja vaat nüüd, kui ma lähen sinna teise platformi peale, vaat siis peaks vist midagi juhtuma. Aga nagu tõllame siin praegu nende seltsis ka natukene. Jou, mis sa räägid? Jaa, sünaps. Signaal. Kõva. Nii, kui ma jäksin, siis nüüd. Okei. Sellega ei juhtu midagi. Pakan. See tähendab seda, et ma pean ikka kuskile nagu mujal või koha peale seisma. This monument is powered. If I wait there for a moment, the machine will activate one of its functions. Nii, okei, okay, jah, aga teine. Tüübid teist ei ole nagu eriti üldse kasu. Selle kohta ei ole ikka midagi. Vaata, kui me nüüd siia läheme, mis siis juhtub? Kivist junn. Tubli, peaga päikesesse. Venus, Maa. Kus meil on Mars? Mäleta enam, kus nad paiknesid. Nii.
Okei, okay, mitte midagi. Oda. Mõtleme vihjete peale. Vesi tähendab... Vesi. Lähme siia. Aga siin meil ei ole sidesignaali jällegi. Fuck, mis meil siin juhtunud on? Loodusosakaal on paigast ära, kõik on perses. Jou! Kas meil on looduse mitmekesisus siin? Oda, ei, ma tegelikult tahtsin teist asja panna siia praegu, oota. Siin tahtsin panna. Ja siin põhjas peaks meil olema varu. Ja. Ja nagu me juba teada saime, siis see, kui meil on nendest pinnasemuutja eluvormedest ainult see variant, see on okei, sellepärast seda happeliseks muuta on kõkimõki. Okei, aga selle koha peal olemist ei juhtu mitte midagi, nii et see vist praegu oli vale. Oot. Aga kui me läheme siia põhja veel edasi. Okei, mulle käib see... Mulle käib see aeglane rannits närvidele. Lähme natukene tooremalt peale. Nii, kas me praegu saame siit edasi minna? Või oli see veevihje natukene lihtsalt nagu... lihtsam vihje ja ma praegu üritan üle mõelda. Nii, kus me nüüd olema? Aitäh! Me oleme oasis. Aha, me oleme siin. Jaa, keegi suri välja ilusasti vähepäeval. Võts! Okei, jätame teid enda hooleks. Lähme siia tagasi. No. Vähemalt ei ole enam seda muret, et lõppmäng liiga kiirelt tuleb.
että... Tiigakastel enam ei aita. Praegu niisama siin seismine vist ka ei aita. Jah, ei aita. Aga kui me nüüd suure süsteemi käivitame... This monument is powered. If I wait there for a moment, the machine will activate one of its functions. Jaa, nii, aktiveerime. Ja enne vaatame kaarti, palju meil süsteemis 36. Ei mäleta, kas sellest piisas. Nii, noh, kas ta... Aha. No, käivitu nüüd. Kosmonaut ärka. Ja nüüd tulevad kombitsad ja membraanid. Murravad välja pinna peale. No. Kas meile nüüd pakutakse lisavõimalusi? Okei, nii ja nüüd ta... Perse küll. Nüüd ta on visatud jälle siia kambrisse ja mul on siuke tunne, et kui ma nüüd siit kambrist välja lähen, siis mul jälle on vaja baaslaagrisse minna ja ongi kogu moos. See ei ole nagu ainukene ikkagi valik. Jaa, ja nüüd ta viskab meid jälle välja. Okei, teeme siis nii, et täna lõpetame siin ära. Seda, kuidas seda nagu suurt marsiraketti käivitada, sest ma tean, et seda peab saama käivitada. Kuidas seda käivitada? Seda ma uurin mõnel teisel päeval edasi. Täna mul ei ole selleks nagu mõistustena. Aga praegu, ärme rohkem seda lõppu vaata, praegu jääme siia vaadet imetlema. Aitäh vaatamast, näeme jälle ühe korra veel.